Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Sky Teacher'a devam edeceğiz. Saat bu arada 1'e 16 geçiyor gece. Onun için kısık sesle konuşacağım. Sabah izleyin bu videoyu ve ses sonuna kadar açın. Yani çok açmayın da açın yani. Bundan sonra konuşmayacağım, zaten kapatıyorum. Burada ne yapacağız acaba, çok merak ediyorum. Sesimi kapattım. Bir dakika, reklam veriyor. Bir saniye. Evet. Şimdi reklam bitti. Bakalım. Arkadaşlar Scary Teacher'ın son oynadığım bölümünde nasıldı? Hangi bölümdü? Galiba Şenzon kırma bölümüydü galiba. O bölüm arkadaşlar sesim çok çıkmamış, hatta hiç çıkmamış, hatta Scratch'in sesinden dolayı sesim çok fazla çıkmamış. Sesin sonuna kadar açtığında da Scratch'in sesi daha da artıyor. Onun için burada onun sesini açmadım çünkü geceydi. Bundan sonra kendim konuşursam bunun sesini açacağım. Ben konuşmazsam bunun sesini açacağım. Öyle olacak. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar valla parayla aldım yani. Hiç uğraşamayacağım odaya falan. Geliyor. Bir dakika. O yukarı çıkıyor. Okey. Ne yapacağız ki? Arkadaşlar ben anlamadım ya. Vallahi anlamadım. Önce bunu mu dökeceğiz? Ya. Olmadı, bir dakika. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Demin öldüm. Yani önce suyu koymamız gerekiyormuş. Bu dışarı mı çıkıyor? Lütfen yukarı git lütfen. Lütfen. Evet. Hadi be. Yapma be. Dışarı çıktı. Yukarı çık ya. Buraya geliyor. Buraya geliyor, buraya. Neyse bari aşağı insin de. Ben de atayım. Ya yakaladık yine, bir saniye. Bu ne ara yukarı çıkmış da aşağı iniyor ya. Neyse ben de yukarı çıkarım o zaman. Buraya. Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Kaç. Yine üstte çıkıyor. Bu üstte çıksın da ben oturayım. Gideyim ben de. Ya hadi, Allah rızası için üstte çıkar mısın? Çok şükür dışarı çıkması da bir şey. Hemen. Yes. Bunu da hallettik. Okey. Şimdi yapmasını bekliyorum.
Evet. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi geceler. Görüşürüz.